Iako ka·ibo. Tango watana sa ka·gen dona sa. Ada kg? Kg ni ata sa ong·a, kg ni 400. 2.5 kg, 2.5 kg. Apalani size-kora baita ka·e on·na gita na·songara tik ka·e donaha? Singara organizer-rang gimik discuss ka·emung. Biapkode singa 6 inch-kode rakkiaha. Ia kg 2 gram 500-ni ripengrang ne. Ia. Hai, name mesokat. Kg 2 400 iaba. Iaba. Kg 2 gram 400. Iaba apsan da·sini. Hello, ripengrang. Da·alde anga Chisik Arongka channel-o napket ketemna video tariatenga. Da·alo chinga ia Goalpara district-ni Krishnai, Puthimari, Paham songona re·baha. Ianona chingni re·baani a·selde ia janggilchi pukri nikatenggipakoba niken ma·siengnokna anga chanchia. Iano da·o February-ni 10 tariko milsi pesusataniko ong·atengromo. Maina da·ororode fishing competition-rang dongjani gimin milsi peronggiparangde namen dongsiksakbengana. Uni gimin bisong da·o February 10-o organize ka·enga. Prize-rangde bilongen ga·sua. Skanggipana lak 10, gnigipana lak 5, gittamgipana lak 2, brigipana lak 1, bongagipana lak 1, dokgipana 50,000, aro snigipana 50,000. Unagre consolation prize-rangba bek chambek bang·weka. Group A-o sak 10-na 20,000 ka·e on·enga, aro Group B-o sak 10-na 15,000 ka·e on·skaenga. Degimingna Group C-oara sak 45 manchana 10,000 ka·e on·skaenga. Bilongen ga·sujok prize-rangde, bilsi a·bachengani kride, aro lucky draw-ba donga, ticket-ni damde iano 100, prize-rangara 50,000 donga, skanggipana, gnigipana 30,000, aro gittamgipana 15,000, aro consolation prize-rangba iano donga, sak bongana 5,000 ka·e on·enga. Uni gimin jemangan milsi pena gisik nanga, pena gong·a, peronga, na·simang ia Krishnai, Paham, Puthimari songona re·bana man·gen, da·o February-ni 10 tariko. Demna da·alo chingni ianona re·baani mongsongbatgipade ian da·al iano na·tok watenga romo. Na·tok watgen baita quintal chetrang aganengamo da·sio. Nina badita mancha wata da·alo tangosa serikaniko hisap ka·emna badita mancha wata ukode ma·siaigenok. Demna da·ode an·ching iano na·tok wataniko niangainamo. Ripengrang, nimna intro-kode anga a·bachengjajok. Iachi an·chingni ga·sugipa Trin Bawini Onal ba Wi channel-ni Onal. Iasa a·bachengjajok nimna. Da·ode ia pokrirangni baditana kingking apala ro·a ua gimiksan na·sina mesokataigenok. Iachi donga mande. Dakemina pokrirangba ian dakpile ro·a. Jerangan mija 2023-o December 16-o milsi peachim uarangde ma·sina gita man·aigen. Mainanoba ian dakpile pokrirang ro·a. Aro biapba dal·e on·a. Ian pakba biap dal·e on·gen anga ma·sia. Ode na·songna joljol biaprangko mesokatenamo hai. Ripengrang ian pokride ne, jerangan mijao December 16-o milsi goachim uarangde ma·sigen, jerangan December 16-o milsi gona gita re·bajachim, na·song jerangan nikna sikenga pokriko ba bilko ian ro·ma ro·pa niksokpiljane. Woo! Wa·gi rikatenggipa uni indike dakanggipa chiba dongkuengane, ia chiba, ian uni. Ga·su man·chara ia bil. Ticket kingsani damde 3,500-san. Iachi na·song lak 10-ko bano dape donaiko milsichi bike bike niamaibojokne ripengrang. Ripengrang adita sengsoemina, sengso amjaeminamo, na·tok sengna, sengso amjaemina, da·ode pegap bolgni sokbajok ia, ripengrang na·tok. Da·ode joljol na·songna na·tokrangko badita dan dal·a ra·ba, badita na chona ra·ba ia gimikko na·songna mesokatgen. Pegap bolsa, ia pegap bolsa. Ripengrang. Da·ode joljol na·tok watako mesokatnamo. Ripengrang ian da·o na·tok sokbajok ia. Ripengrang ian. Ui, dal·a dal·a na·tok ne, ian ne. Ia, ha, iarangde baita kg ong·gen. Ide, maiba kondimo? Rohu. Grass carp ma? Kra gita dal·a, chona dal·a, chona nangaia. Iarangni dal·a dal·a. Ripengrang nibo, na·tok watako nina i·bagiparangba bang·pret pret, bang·ruru bang·pret pret ne ripengrang ne. Andakpre mande bang·a, na·tok watako niname, poksun watname, ianoni sambao. Niatebo ne, da·o watnamenjok. Ripengrang ian banner-kode mandeosa kabake donenga dal·de. Niatebo. Ian lak 10 first prize ne iano entry fee dam nom·bea 3,500-san. Re·baijok ino contact number-rang na·songna screen-o nakate donenga baksa aro na·songna mesokatengane ripengrang ia. Ian ripengrang ian skanggipa changna. Ian pakatengjok. 12 kg 800. Iane. Na·tok dal·a dal·a, ia ripengrang nibo. Ia kai. Sambaoni katenga na·songna. De, pakadebo. De. Pakadebo. Bas. Kan, ripengrang ne. Oho, mitinjok angchide. Iara gittamgipa ne. Ian gittamgipa ripengrang. Gittamgipa pakatenga, dal·a dal·a ra·tok donga. Yo. Ia. Brigipa, yo, dal·a dal·a donga. Ia, brigipa ne. Ia. Ripengrang, ia bongagipa chanan daksa na·tok spoon bo dal·a ne. Ia. 12,800. Bongagipa chang ne. Dal·a dal·a donga na·tokde. Ian dokgipa chang ne ripengrang ne. Tokde na·tok thik ka. Na·tok thik ka. Ia. Ga·sipilbatani ia, ia dal·a. Oh, pakatengjok. 16 kg 300. 16 3. Pakatenga ia. Bas. Ianike waton nama na·tokde. Ibo dal·a dal·a donga ia. Is, cek cek ia. Ro, ro, ia dal·a ne. Ia waton ia. 16 kg 700. Iakode anga an·tangna watatenga. Aiya. Yao, angkon dakrike amanga ia na·tok nibo. Dal·bebeasa. De. Asone. Ua bilangjok dal·gipa. Ua, dal·a dal·a bang·a. Dakpile na·tok dal·a dal·a bang·a. Pakadebo, pakadebo, pakadebo. Oh, tangon kaiken dal·akode. Rang thainjok ne, ino dal·a dal·a bang·asa. Ia 15. Kg 15-na. Ua, ia, naba donga. Common carp. Na, pakatenga ne, ampiljaenga. Kg 1803. Ia chi. Ia, ripengrang. Dal·a dal·a, iarang price tin na·tok ong·a ian. Oh, bilangjok. Pakatenga. Toke ia da·al Puthimari bahamna bang·en watengaha. Ia, iako ka·ibo. Dal·a ia. Baja kg? Kg 2 800 ong·a, kg 2 gram 400. 2.5 kg, 2.5 kg. Kg 2 gram 500, 500 gram ne, ia. Kg 2 gram 500. Kg 2 gram 500 ne, ripengrang. Ia, kg 2 gram 500 ne, ripengrang ne. Ia. Name mesokat. Ia, kg 2 atha. Name. Ian kg 2 atha. Price ni na·tok ne, ripengrang aro donga. Bang·a. Ibu dal·a bang·a ne, ripengrang ne. Kg 18. Iano da·o pakatna sing·gipao kg 18 donga ne. Na·song iako diksilko, diksil gnang toe nike ong·ani chanchina donga. Ia diksilkode minus ka·ne. Iakode minus ka·e donahajok. Ro, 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 ro. 21. 21. 21. Ia, da·o pakatenggipao kg 21. Tamna nampilenga. Kg 15, 500. Dal·a dal·a donga, name mesokatna man·jok ne, mainanoba ta·rak ta·rak watenga. Gari ge·sao ra·tok nokmang skagen ro. Dal·a dal·a ripengrang ne. 15. Ripengrang ian da·o pakatenga ne, na·tok dal·a dal·a donga iaba ia. Ei, rang ada. Donga, common carp. Pakatenga ne. Oh, dal·a bang·a. Ian na·tok watako nigiparangba bang·pret mande, iachi. Aro iarangchiba bang·a, nakpile na·tok watako nigiparang manderang bang·a ne ripengrang. Pakatenga. Baita pointer ong·a, tango watmanjokkosa na·songna mesokatgen, iachi awi channel nokgipaba video ka·enga. Dal·a dal·a donga ne, kra·gimin dal·a dal·a iarang nibo. Ia dal·aha, ia, ia. Iachi. Bas. Bena na·tok dal·a bang·a ne. Pakatenga ne. Kg 2 400 iaba, na·simang apsan ne. Iaba mangsa. Ia nibo. Ia. Iachi. Ia ne dal·a ne nakpile iaba. Kg 2 gram 40. Iaba apsan da·sini. Roll ka·angjok. Mangsa mangsa dake toe watatenga ne. Pakatako mesokatengjok. Srao, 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 srao. Wah. Ia pokrina watenga ia Puthimari Pahamna. Dokan dal·dala, dal·dala size dakgiparang ne. Chonaba mix dongaro, dal·asrang, chonasrang dake, gimikkon apsan mix ka·e watna nangaia. Pakatenga ne. Apsan level daktokai na·tokde. Na·tokni size-an apsan ko. Nibo ok dal·gipa ia. Ok dal·gipan consolation man·gen kone? Consolation man·gen ia. Ian dal·a dal·a yo. Mesokat. Ia, bas. Iaranganba consolation-ni na·tokrang. Iarangchi nigiparangba bang·pret. Iarangchi nibo. Nomilrangba nipaengana. Lucky draw ra·na nengana bisongde lucky draw. Ia, ichukale bas. Ni pakat. Bapre. Bapre ian. Dal·a, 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 tok. Ba dal·a ne. Ian ripengrang ian nibo. Ia lak chikimni. Lak chikimni na·tok ong·genkon. Nike dal·a dal·a watatenga da mangsa bilang namjok. Oh, hai, yang, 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 yang. Hai, nami hotel aro double sa. Lak chikimni na·tok ne. Ian lak chikimni na·tok ong·aignok. Jepo chipi donmara de amno. Pakira eplo. Nang nimna ia gari pickup ge·sanide bon·aha. Da·ode pickup ge·saniko. Woo! Chi watgnok ne. Chila, chi da·ode. Pickup bolsanikode ia ki·diko mija last watgipa wataha. Imna da·o pickup bolsanikode nok green colour nikatgipachi. Uachi watskaia nokni ripengrang ne. Ia committee hall, jikon committee hall mikkango watgen. Da·ode ia chibak wata. Chi watgena. Ripengrang ian gari bolsani da·al na·tok watani. Tango gari bolsani bata ong·a, ia gimikkon na·songna tokchol ka·e mesokatgen, da·ode na·songna ia oksan mesokatchenga. Da·o gari bolsaniko paksachi watskana am·enga. Ripengrang, da·ode ia chibaksa watskaengjok na·tokkon. Ia chi na·song na·sok damsan watoba, damsan watani aganamo, da·ode ia chibak biap change ka·emna. Da·ode ian mija December-ni 16 tariko first prize man·gipao na·tok watskaengjokne ripengrang ne. Iano nigiparangba bang·pret. Adita na·tok dal·a dal·ako wata iako nitokengana. Ian da·o mesokatgenokne ripengrang ne. Kg 15. 15-na ia. Pokri ru·petpet. Ima da·sio first de, chi wata. Ki·dik. Ian nibo. Gariniko watengjok. Da·o. Kaita, kaitagipa ong·gen, gnigipa garini nisanatengjok are. Ia. Baita lak 10-kosa am·namenga. Bapre, ia pokriniko lak 10-ko am·amgenok nambede, mija lak 1-ko man·anggipade. Ianiko. Are toakode mesokatengjok, ino asongni mina neng·anigimin asong dambakple, na·songna ka·e mesokatengjok ne. Wah. Achim re·baebo lak 11. Na·simangsa prize-rangde ne. Lak 10 baksana, consolation-rangba bang·ruru bang·pret-pret, dampret donsoenga consolation-rangba na·songna. Pakatenga ne. Na·tokde da·on dipete, nokmakode nikjaenga. Angni niken dipete. Are, are gol chipatna singamani agaratani mani sa. Rongsa. Bakple. Photo video ka·atengjok na·songna ne. Ridorana ja·ani kala. Gimikkon hisap ka·e mesokatgen ne. Karaini na·tok bang·ana inone ripengrang ia. Kainok mainanoba chingnan cha·na ringna chu·ong man·jani chanchiak noko na·tok gitcham ningsogiparangde. Bapre. 3 lak. Iarangde. Wah. Wah, chibra imina pakatna aganengana. Chi gnang pakbasan na·tok pilakana nibo, ripengna. Uda sengakengani bo. Chi gnang pakataijok chibra imina ne. Sko pakchakmana sko. Wah, masi chikpet-petan na·tokongde. Oi, na·tok mangsan gari. Pakatenga, pakatenga ne. Ian niatebo. Dingtang dingtang biapo watatenga na·tok. Ia tebo iara. Aro gapisa ra·atna nangachim. Ripengrang ian gari bolsaniba ian kg 7-gipa last. Yes. Ripengrang ian last watatjok. Kg 7 ong·a last. Ian committee bhandar mikkangon da·alde na·tok watskajok. Da·ode baita quintal ong·a na·tok ia gari pickup gnini iako na·songna totalko isap ka·ako na·songna mesokatska nokni ripengrang ne. Na·tok toa matchotemina da·ode mandenikosa sakprak sakprak tuini skejok baita 70. 70 gram 400 na? Ian mandekosa da·ode tuini skejokni ripengrang. Ai, sawa. De, ia mande milgipa gajat. Ayo. 90 ya. Ripengrang ia chi to·a ne ian ia tebo ia kai chi baritana chi to·a ian ini bia. Ripengrang ian gari nombol 1-ni jekanode gari skanggipa iwa chi watgipani. 510 ong·a. Nimna gimik totalko mesokatainok ia chi. Quintal 9 kg 57 da·al watgipa. Quintal 9 kg 57 gapaha da·al. Aro watapbama watapjaba bisong ia gimikkon chinga sing·e ra·angen. Da·ode bisongko sing·ako joljol na·songna mesokatskaenok mo. Ripengrang da·o na·tok wata matchote maming da·ode iano main organizer-rang donga. Ino anga bang·gija na·songna rongtalbate ba talbate sing·e ra·angen. Acha ia na·songni fishing competition ong·atgipa biapo ia Putimari Bahamba mo. Oi, oi. Ino da·al na·tok watanirang baita quintal-rang watahachim iako aganatna man·genma? Da·alde je chinga na·tok watataha, quintal 9, 57 kg ong·pilangaha. Unbaksana na·song ia na·songni prize jekon binalo public-na declare ka·amo iakora na·songra mande by chance gapoba gapjaoba iakora na·songra komiatgen ine agangenma ba komiatjawa ine agangen? Oh, iakode komijawaha. Chingara organizer-rang gimik discuss ka·emung jeko rakkiaha ukode on·atgen. Gita joton ka·a aro on·atgen gitan, chingade bebe on·ataha. Oe. Jejakgipa discount ka·jaomo? Oi, oi, ka·jawa. Mande sokkoba sokjaoba uan na·songni jeko public-na declare ka·a, iakode prize-kode on·tailainokma? On·aigen. Unbaksana da·o ino chel·aoni re·baenggiparangna tuna dongnarangara biaprangara free ong·aigenma? Oh, oe. Chingara iko tik ka·a. Jerang dingtangoni re·bagen salsani sepangan, bisongnade chinga camp gita tarie on·aigen. Ukode free on·gen. Aro parking-ba free on·aigen. Gariona re·bagiparangnade. Parking fees ra·jaomo? Parking fees-de ra·jawa. Acha. Unbaksana no da·o ticket-kora na·songra baita tarikoni palna gita miksonga aro mai somoirangoni palgen? Oh. Chingade ticket-kode ia re·bagipa February 9 tariko on·gen. Time-de pring 11 bajirangode on·atgen. 11 baji? Oi, oi. Aro saba online ticket haita booking ka·na chanchigiparangnade haita salsa salgni jamanan chingade ukode on·aino? On·aigen. Acha. Dakemina da·ode apalani size-kora baita ka·e on·na gita na·songra tik ka·e donaha? Oh, chingara organizer-rang gimik discuss ka·emung biapkode chinga 16-kode, 16 inch-kode rakkiaha. 16 inch-ko? Oi, oi. Acha. 16 inch-ko public-rangna nike bilsikona gita on·genmo? Oi, oi. Unbaksana no ramarangara badita bagita re·bao bagita re·bana nanga, Mendioni Krishnai chinira baitarang ong·gen iarangko aganatna man·genma, baita meter? Ia Mendioni re·baa ong·ode, ia kilometer 7-rangde ong·aigen. Aro Krishnaioni re·baa ong·ode, kilometer 3, 4-rangde ong·aigen. Ong·aigen. Aro untisa nape re·bana nanggen, ara main ramaoni. Acha. Unbaksana da·o na·song committee-rangoni by chance iano volunteer-rangkoda tight ong·e dongenma, ma donjawa iarangkoba aganatna man·genma? Volunteers-kode chinga committee-ni dongaigen. Uni baksa ia maibarang dongaigen, thanani force-rang dongaigen. Acha, thananikoba okamengamo? Oi, oi, thananiba okamgen. Ua volunteer-rangni baksana thananikoba inona okamengamo? Acha, mamung halagri matchotora namamo. Iangba bilsiora ino fishing ong·atengora name matchotangama, ma iarangkoba aganatna man·jawa? Ia re·anggipa 23, 16 December-o chinga changsa on·ataha, ode namen matchotaha. Aro indita public-rangde chingkode namnikaiaha, unigimin ia second term on·atna gita chinga joton ka·aha. Acha. Unigimin public-node chinga thanks on·tailengaha, organizer gita. Oh. Aro mikkangchiba na·song mekgri fishing competition-rangko ong·atna gitarang miksonganirang dongengama? Chanchienga, ia second term name re·anga ong·ode, public-rang singko indita haita support on·ode. Public-ni support-ba nangamo. Third time-ba on·atna jotton ka·gen. Gita kattakode on·pilenga. Unbaksana da·oni gita cha·na ringnagiparangde dokan paisarangde dongaigenbamo? Dokanrangde dongaigen. Inode an·tang biri sana nanggen. Oe, oe, oe. Singara ia dongani gimin biapkode on·gen. Camp gita tarimung. Acha. Bang·bata fishing-rangon dokanrang mitamde mi habi jabirang dongjani gimin. Neng·nikanirang man·amo? Inode free maiba available ong·aigen, maibade. Dokanrangde. Dokanrangde bang·aigenmo? Ya. Unbaksana da·ora na·tokkora watapamo watapjaha iako aganatna man·sengde rongtalbate. Na·tokkode singa organizer gita gimik discuss ong·eming jikora da·al watataha. Ekhon ong·aigen gita donataha, aro watatja gita maiba ka·aha. Haita public demand dongaode singa chanchina dong. Next time. Gita mo? Oi, oi. Maibake public-rangni request-ko man·a ong·ode na·song watapariba chance dongamo? Acha. De, mittelbea, rangkosa sing·aia. De, mittela, nang·no hai. Ripengrang, da·ode na·tok wata gimik dakan bisongko sing·a gimikan matchotjok. Iano YouTuber-ara, anga mangmang YouTuber ong·ja. Ia chiba donga. Ia chibak na·tok wata. Da·ode chinga na·tok wata matchotemna noktangtangchi re·na am·engjok, watgrikaniko dakna am·engjok. Nemna video-ba iasan ong·ainok, nisengba sakantikon mittela. Bye bye.